Guys, December ni 15 zinglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Tuzing kan ruah ding pawl hi pakhatnak ah Falam peng ralhrang dirhmun le cawlcang ning pawl le sining kha kan zohṭi hna lai i cu hlan ah Falam an naih chin lengmang kan ti. Atu ah tah zeidah an dirhmun si? Falam maw an naih silole Falam dah an hlat timi kha pakhatnak kan zoh te hna lai. A pahnihnak ah Australia ram hmun pakhat ah ralhrang misual hna ralhrang pafa nih mi 15 an thah hna timi thawngpang kan theih. Misual hna pafa nih civilian sualnak ngei lomi 15 an thah hna timi kha thawngpang chia kan theih i thil sining a tanglei kan zoh te hna lai. A pathumnak ah Manal Kape nih teinak a hmu le cangka in Flyweight World Champion Salai Joshua Van a zuamcawh colh. Bia ṭhalo bak a ṭhuat. Ka fapa ti bak ah auh timi kha a kan thei i thil sining kan zoh te hna lai. A palinak ah kanmah Laimi tampi ralzaam an umnak Farkawn khua VDP phu kut in Kawlram mi ralzaam pakhat a thi timi thawngpang kan theih. Thil sining kan zoh te hna lai i Mizo kut in Kawlram mi nunnak a liam timi kha thil sining thawngpang kan theih ni si i thil sining kan zoh tu hna lai. Ale thawngpang chung ka luh hlan ah ka chim tawn bantukin atu tiang kan YouTube channel subscribe nan tuar lo cu subscribe tuah dingin kan sawm hna i subscribe tuah kan bawm cio dingin kan nawl hna. Ok, si ahcun pakhatnak chung kan lut hna lai i atu lio Falam peng kan dirhmun hin kan sung maw tiah cu sung hlah. Kan tei maw tiah cu kan nor ngai. Sunglei kan pan lo i teilei tu kan panh. Zeiruang dah teilei kan pan tiah cu kan lung ai rual pakhatnak. Pahnihnak, mipi nan ṭhawng. Mipi nih kan ralkap herhmi hriamnam, ziankuan, meithal kuan, eidin tirawl, pehzul in an pek hna caah kan ralkap hna rualṭam lo tein Ziangkuan hei te meithal chambau lo tein ral an doh. A tang rihmi zong ah mipi nan ṭhawng nan cak ahcun Falam peng hi kan tei lai. Ka nizan tini ah meithal panga an lak nan theih. Zan cun ralhrang pahnih an tlaih. Meithal kuan tampi an lak. Hriamnam dangdang an lak chih. I online chungah langh ning ahcun Falam an nei tuk cang tiin tampi nih cheukhat nih an ṭial. Asinain online chung langh ning bantukin ka rung lei hi a dang cang. Kahdohnak an thawk ka ah khan cun a dik sac ralhrang nih a kan nawr ngai. Falam tiang lut ding phun in khin a kan nawr ngai. Asinain Chinland Council cozah ralkap nih a za cang an ti i an ṭhuat hna i an nawr hna tikah sumhrang lei kha an kir ṭhan dih cang Falam peng lei ah. Le atu thaizing lei in zeidah an dirhmun si te la tim cu ka thei lo. I atu kan dirhmun ning tein mipi nih pehzul in kan ralkap hna hriamnam nan zelpiak hna i meithal kuan nan cawkpiak hna ahcun Weibula lei ah rak kaimi Falam ah luh ai timi sac ralhrang pawl hi December ni 25 hlan ahcun dih khawh dawh khi si. Pathian thawng in. Pathian hnatlak ah kan tei lai. Asinain mipi nan chambau i mipi nih ah kei cu tangka ka thawh tuk cang ko, meithal kuan cawknak ka pek cang ko, eidin tirawl a cawknak le an eidin tirawl zelnak ding ca ka thaw tam tuk cang nan ti sual i kei cu kaa din chung rih la timi hna nan lung ah um sual ahcun a kan nawr ṭhan lai. I atu ta nih kan ralkap hna thazaang cu mipi kut ah a hngat. Mipi kut ah kan ralkap hna thazaang um caah mipi nih pehzul in kan ralkap hna nan dirkamh hna nan ṭanpi hna ahcun kan tei ko lai timi kha Falam peng dirhmun he pehtlai in van chimchih ka duhmi a si i Tangen lei zong hin tluk in hmai an nawr lo. Tangen lei zong hin an umnak te an um rih ko. Sac ralhrang pawl hmai an nawr kho lo timi kha chimchih ka van duh. Tangen lei rakaimi ralhrang hi 400 500 karlak an si i Weibula lei hin 300 hrawnghrang an si. I Tangen lei hin thazaang ca ṭhawng deuh. Weibula lei hin thazaang a dar. Cung le a dar deuh. Minung an tlawm deuh sac ralhrang pawl hi. Atu a thimi ah zakhaleng an si cang i zakhaleng an thi cang ahcun a hliammi an tam ngai cang lai. I ralhrang hi an ceih ngai cang. A hlei i reserve force training ṭha ṭhi kai lomi an tam sac ralhrang ah. Jet fighter le Y-12 le drone le miapi nih cunglei a bawm tuk hna caah duhning in hmai kan song lo i duhning in hmai kan nor lo mi si timi kha tuzing ah mipi sinah chimchih ka van duhmi a si i sunglei kan pan lo kanmah nih kan nor ko. Nan tha chia hlah seh, nan lungdong hlah seh. Thlacammi nih pehzulh in mitthli he Pathian sinah khuabil in thlacam rih ko law nan thlacamnak hin sullam a ngei tuk i hmual a ngei tuk timi zong van chimchih ka duh. Cun meithal kuan le hriamnam a zelmi le eiding tirawl caah tangka thawmi zong nih pehzul in ra thawng law kan ralheng kan tei hrimhrim ko lai. Pathian nih kan ralheng kan kut ah kan pek ko. Kanmah kan lung ai rual a hau i kanmah kan i biatak a hau i thinlung tak in kan do ahcun Pathian a kan dirpi lai i teinak cu kan hmu hrimhrim lai timi kha tuzing ah The Chinland Information YouTube channel nih mipi sinah ca chi le chimchi ka van i duhmi hna si. Ka le ka baw lei Mando lei lawlaw seh kahdohnak a van dai rih. Weibula lei Tangin lei hi usa van pek kan ti la cu ka lei hin pakhatnak ah an van chia dih rih caah khan ka lei an kham khawh ah khan cun a dang kha cu a herh ning in an kalpi ṭhan te lai. I atutan Tangin lei Weibula lei a rak kaimi SAC ralhrang a biapi taktak kan kham kho i kan nawr kho i kan tei ahcun Chinram chungah SAC ralhrang thazaang hi zakhat ah 80 cu ṭum ding si caah atutan kan kan operation le kan mission hi a biapi taktakmi si caah Chin mipi kan lung i rual sehlaw ṭangṭi hna usih timi kha tuzing ah van chimchih ka duhmi a si. Falam hi a kan naih lo Falam hi an hlat chin lengmang cang. Falam he a hlat deuh deuh a hlat deuh in nikhat hnu nikhat an um cang timi kha tuzing ah van chimchih ka duh i mah kong he pehtlai in comment tete ah cheukhat nih nan comment an ka pek. Thawngchim zong bai nih na thiam lo. A ka timi tampi na bia ngei har tuk a timi zong nan um. A dik ko eh. Minung ka si. Hawi dang bantuk ka dang a nal lo i ka holh kho lo. Asinain a dikmi le ka theimi thawngpang kha holh thiam lo bu tein ka holh i ka chimmi ka si i a thiam tukmi le a nal tukmi pawl nih an chimmi khi maw a hman deuh. The Chinland Information nih holh aa ka bu holh aa bu in aw Laiholh hmanh ṭha ṭhi holh holh thiam huaha lo in ka chimmi dah a dik deuh timi cu nanmah nih ra tuak ko timi zong kha chimchih ka van duh. Ka chimmi atu a dik lomi a um huaha lo timi zong kha van chimchih ka duhmi a si. A pahnih ah ka lut hna lai. Australia ramhmun pakhat ah ralhrang pafa nih mi 15 an thah hna timi kha thawngpang chia kan theih. Thil sining an tanglei kan zoh tuah hna lai. Australia ram New South Wales state chung Bondi Beach ah puai a tuahmi Judah miphun pawl cu ralhrang nih December ni 15 ah khan meithal in an kah hna i minung 15 an thi. Meithal kaptu pakhat cu palek nih an kah ve caah a thimi dihlak 16 an si cang i mipi a khongmi 40 leng sizung an kalpi hna. Mah ralhrang ti tikah sac ralhrang si lo Australia ah ralhrang misual. Mah ralhrang mikaptu hna hi pahnih an si i Sajid Akram kum 50 le a fapa Naveed Akram kum 24 an si tiah Australian media hna nih an langhter. Mah meithal kahnak kongah an chim bikmi cu an chim bikmi chungah Judah miphun huatnak a si ko tiah an chim. Mikaptu pafa hi Australia ah a ra pemmi an si ti cu a fiang nain media tampi nih an ram an langhter lo nain media cheukhat nih cun Pakistan rammi an si i Australia ram ah an ra pemmi an si tiah an langhter ve. Mikaptu pa pakhat cu meithal a puah cuahmah lio ah mi sawsawh pa pakhat nih kut lawng in a va fuh i a tlaih hnu ah a meithal a chuhnak muicawl nih awlan ah a culh timi kha thawngpang kan theih. Le zaka zawn zeiruang dah Australia ah thil a cangmi kong pehtlai in hi tluk kan ram a linsa lio ah ka van langhter ti ahcun miphun dang umnak ram or ram ṭhaṭha kan tinak hmun zong a him ti lo. Kan ram lawng si lo i hmun kip ah kip ah kahdohnak le i thahnawnnak tete a chuak. Le chim ka van duhmi cu kan umnak kip ah Australia kan si ah Canada, US kan si ah kalay ka cu amah tein private in meithal ngeih khawhnak nawl an pek hna caah ṭih a nung i a him lo. Misual an tam tikah kan umnak cio ah i ralring hna usih law fimkhur hna usih timi ka chim ka van duh. Nai zong ah US ah i thahnawnnak a chuak. Cu lawng si lo atu ah Australia a chuak ṭhan. Hmun dang ka dong ah hmun dang ka dang ah sullam ngei loin i kahdohnak le i thahnawnnak le nunnak i laknak hmun tampi ah a chuak caah khan Chin mipi kan umnak cio ah fimkhur hna usih law ralring hna usih law ṭhudir zong thiam hna usih. Kan umnak hmun hi democracy ram ah a si ko. Palek an tampi ko. Ralkap an tampi ko ti phun in kan daithlang hi a ṭha lo. Bunch te pawl kan beach te pawl kan kal ahcun fimkhur a hau. Picnic te pawl kan kal ah siseh public sinah kan i tel tikah kan fimkhur a hau taktak timi kha tuzing ah van chim chih ka duh caah Australia a cangmi thil kong he pehtlai mipi sinah ka van langhtermi a si. A pathumnak ah kan lut hna lai. A pathumnak cu Joshua Van kong kha si. Mah nih Kape nih teinak a hmu le cangka in flyover champion Salai Joshua Van a zuamcawh colh timi thawngpang kan theih. Thil sining a tanglei kan zoh tu hna lai. Nihin December ni 14 zing ah tuahmi UFC Vegas 112 zaanglentecelnak ah Luanda rammi UFC fighter Manel Kape le America American fighter Brandon Royval an i ṭhua i Manil Kape nih Brando Royval cu a rongkhannak ah knockout in a tei. Cu hnu ah Manil Kape nih a ra lai dingmi 2026 February 21 ah tuah dingmi UFC zong zang lengtacelnak ah Flyweight World Champion a simi Myanmar ram Chin mino Chinpa UFC fighter Salai Joshua Van a zuamcawh colh kong theih a si. A tanglei an pehchanmi Manil Kape nih cun teinak a hmuh le cangka in Joshua Van na pa ka ra cang, na pa ka ra cang. Na diaper pawl ka rak i lakpiak lai. July thla ah khan ka ke in hrawk ka ke i hrawk hlah ning law atu bantuk in champion na si lai lo. Ka ke kaa hrawk kaa hrawh kaa hrawh sual ruangah keimah aiawh ah naa ṭhua i atu bantuk in champion na sinak ruang a si. Na umnak Houston khuapi ah champion taisawm kan i cu lai. Keimah he aa ṭhawng cemmi cu ka si tiah a zuamcawh i a hrocer. Manakape cu UFC i voi 29 ai cel chungah voi 22 teinak a hmu i voi sarih a sungmi a si. Atu bantukin Manal Kape nih Flywar champion a simi Chin Mino Salai Joshua Van a zuamcawhnak kong he pehtlai i Salai Joshua Van le UFC ṭuanvo ngeitu pawl nih phungning tein thong an thanmi a um rih lo. Cu bantuk ṭhiam in Flywar champion a simi Chin Mino UFC fighter Salai Joshua Van cu Japan rammi UFC fighter Tatsuro Taira zong nih a zuamcawh ve. 2023 20 kum kum 23 a simi Salai Joshua Van cu UFC ah voi hra ai cel cang i voi kua teinak a hmuh, voi khat a sung. Cu pinah zaang le tecelnak i voi 18 ai cel chungah voi 16 teinak a hmu i voi hnih a sung. A luancia December ni sarih zing ah tuahmi UFC 323 zang zang le tecel lengtecelnak ah khan fly fly world champion a simi Brazil fighter Alexandra Pantoja cu Salai Joshua Van he an i ṭhua i Salai Joshua Van nih a rongkhanak ah a tei i Chin Mino UFC fighter Salai Joshua Van cu fly world champion a si cang timi kha thawngpang kan theih. Hi ka zawn zeidah chim ka van duh ti ahcun atu Joshua Van he nai ah ṭhuami Alexander Alexander zong kha an a ṭhuah an a ṭhuah hlan ah ai ruahchan ning ahcun Joshua Van rongkhanak a tei lai i knock out in ka ka chuah lai knock out in ka tei lai timi kha a rak i ruahchan. Amah zong nih a chim. Asinain van i ṭhua i knock out chim hlah. Joshua Van nih a ṭhua hmanh ṭhua manh lo. Voikhat ṭhua te atu Alexander nih a hong a chuih i Joshua Van a tlaih i a tlaih a tlaihnak ah ai teng i a kut ai hrawk i amah tu sung sung tlaknak a hmuh. Cu ve bantuk kan awka i a chuakmi le kan hawlmi hi a biapi taktakmi a si i atu caan Joshua Van a challenge tu pa zong hi a caan phak tikah cu sung cu tlaknak a phan te ko lai. A ruang cu a chim bantuk thil a kal ti lo ti ka thei cia. A, a, a dirhmun le a sining ka zoh tikah Joshua Van ca tai la lo keimah le kam ka hmuh ning cu Pathian a dirpi lai i a cawisan ko lai tim zong kha chim chih ka duh i zei si poah ah pehzul in Joshua Van ca zong thlacam piak hna usih law a tang rihmi zong teinak hmuh khawhnak ding caah kan um kan umnak hmun thlacam bawm hna usih timi kha tuzaan van chim chih ka duhmi a si. A palinak ah kan lut hna lai. A palinak hin thawngchia ngai si. Farkawn khua, Farkawn cu Victoria CNA headquarter or Chinlung le Chinlung Chinlung a umnak kam ah ummi zei ka ti lai Ṭio tiva nih a danmi hna chak i a ummi Mizoram Farkawn khi si. Laimi tampi ral an zamnak le an umnak hmun si i thil sining kan zoh tu hna lai. Mizoram Farkawn khua ah Lalrem La Lalremmena kum 20 le kum kum 49 cu December ni 14 zinglei nazi 5 hrawng ah a umnak inn ah a thi i a thi in an hmuh. A taksa hremnak hma le vuaknak hma a um ruangah A chungle pawl nih palek sinah report nak ca an chiah. Palek pawl nih dothlatnak an tuah i La Rem Hmin cu Kawlram lei ah a kal i a tlung lai a tlung lai a tlung lai ti hrawng ah khua vengtu hna Farkung khua Villa Village Defence Party DVP nih an ra bawh. Zufun tlawmpal te aa phurh ruangah an tlaih i an hrem. An hrem dih hnuah a inn ah an chiah ṭhan. Cu hnuah a nunnak a nunnak nih a cal ti lo i a thi hi a si. Palek palek lei nih mi mi hremtu DV, DVP DVP 7 pasarih an tlaih cang hna i atu hin thil sining an dothlat cuahmah lio a si. A luancia caan Thla 17 ah khan Thantlang peng khuate mi pahnih zong anmah din ding zu tlawmpal te an i phur i Farkawn DVP nih an tlaih hna. An hrem hna i an vual dih. An thla an thla thla in an rak an rak kuap bel cang timi kha thawngpang kan theih i ka hi catial lei in kha ka van cham ca rel kha van har pah. Le tutan hi Nunnak liammi he Kalay thawngzam hna cu Myanmar Kawlram mi minung a si timi thawngpang theih i a puai ngaingai. Miphun dang ram ah mah bantuk kutthlaknak in nunnak liammi kan Chinmi le kan Kawlram mi an um timi thawngpang theih tiah lung a fak ko. I zei si paoh ah amah ram ah sikan simi an, an, an ngei ve, rules an ngei ve caah khan a si ko i Keimah le kam zeihmanh chim awk ka van thei lo. Tutan nun ah liammi chungkhar nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna i Pathian tu nih in hnem ko hna seh timi ka chim chih ka van duh. Tuzing kan ruah khomi cu hi vialte siseh, hi vial siseh law atu tiang The Chinland Information YouTube channel thazaang ka petu nan dihlak caw lawmnak tampi ka ngei. Have fun.